Di hamur wasni huria masuk mahita tu jauh-jauh tu parsobaun. Hami parhalado pasahaton. Selamat tahun baru ma tuhita saluhutna. Selamat tahun baru ma tutun nang tuhamu parhalado nami. Masih calangan mahamu. Tamado hita madok mauliate tu debata perdengga basai napal wasok kita bongot tu tau baru 2024. Diramoti jala di pai baru do hita toktong marhite hatana nabadiai naung suan di bagasa rohata. Asa anggiat ibaru roha doho pikirata. Gomos mahita martangiang tutuhatai. Asa hipasi-pasita madalani taonon di padao akamara dohot nasa ragam ni sahit siak kita. Ima tutu saya akan silas di rohama jalota di tahun 2024. Alani tapuji matuhatta di bagasan hati bulon nai maret di mahita sian bukwede nomor 70 nang salpu tahun na buruki. Nang salpu tahun na buruki, oh mau puji Tuhaki, hadiramu Jesus saya siroha paian kami masa muse di tahun naik baru di nasa uria toko muse di tahun naik baru di nasa uria toko. Mari ite guarni debata ama, doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh guari tod di porbadia, natu mempalangi doh tanoon. Amen. Audo alfa, audo omega, bonana do ujung na ninna Tuhani, na adong do naung adong hian dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, siana siniro hamdo ubahin sahat hami tu tahun naib baruon. Hodo na mangaramot hami di bagasat tahun nasalpui, seasi maruham, seunang tulak hami nuaing, sedongani mahami di bagasan tahun naib baruon. Pasu-pasu hami rodi akaulaun nami nadinggan, nahuhula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumodang, pasu-pasuhon mahatam na badiay turohanami. Asa gabi baru rohanami, asa terpamasuk ko hami tu banwagijang, diha susuda ni buhal nami. Amin.
Matatangihon ma patik ni debata di minggu tau baruon ima patik parjulu sahatu patik pasapuluhon. Patik parjulu. Au do jahu ba debatam ninna debatata dang jadi maraku pahu bainommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu jaladang jadi sumanommu. Manangahna di banua gijang dohotna di banua tungaon. Rodi na di bagasa naik na ni toru ni tano yang go tunggabe si sembaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohono guarni debata yang go sotu redalanna ay hona humna do sugut akan namar sineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadia honari minggui di nono marima ulah hamuna siasulaumu. Alayang go ari papituhoni ari paradian ni jahuba di batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lailahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe, namangidap ti hutam. Ai dina ono mari dori toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi mara dia debana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata jahuba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Eko pasanga pemudo na torasmu. Asa martua ho. Jala leleng mangolu di tano na lilehon ni jahuba di batam diho. Patik paunopon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan roham dongat saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongam. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Ahudo jahu ba debatam ninna debatata. Para gugu na sohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa niya ama-ama tu pinoparna. Rodi suddu pao tuluhon. Rodi suddu pao paton. Pinopar niyak kana sugoroha diau. Aleasido rohaku diak kana maribu-ribu. Akka namar holong ni roha diau naso mangalosi patiki ido sahatna atong rap bangido gogo mahita tuadupan ni debata ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon naubar tu patik. Amin. Tatopo tima dosata martang yang mahita
Alea manami jala debatanami na di Banua Gijang. Para si rohana sumurung midahami. Kupar hatutu jala hutopoti hami dodosa doho pangalosyon nami nagudangi. Tatap mahami marhiti asini roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni bata taringot Tuhan sesan ni dosa. Musat piak kaduluk jala humut talak karubian. Alayanggo parasi ni rohaku na sotupa musat sian ho. Jala padan ni hadameok kuna sotupa humordit. Ninna jahuba siasiho. Hasangapo madi debatana di Gijang. Amin. Tatangyo mahatani debata turpuk epistel di minggu tahun baruon imana tarsurat di Jakobus biduopat mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu tajahama marsika sore. Hamu didok hamudo sadarion manang marsugut lahu mahami tuhu ta adui asa disi hami satahun martiga-tiga jala mangomo-omu. Soadong diboto hamu namasa marsogot, ayah hado hosambuna, suman mahamu tutimus natarida sotopkin, dungi gabeso haida anbe. Sikat ni imanian dohonom muna, ngolo nalomoro hani Tuhani, mangulu mahami, jala bahenon nami ma oddohot an. HP di tengah-tengahon hamu do hatta magang muna najahat do nasa panengan-nengaon si songoni. Atong nauboto mabahin na dinggan gabedang diulahon namardo sama ibana disi. Ido saat na martua doakan atau mangion hatani debata jalan naupeopsa. Amin. Ratu Mahilah
tindakon maha porsyotai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsyaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama parguku na suatu dosan, na tumong palangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sasadai, iman tumulon si Maria, nagabagabia siya tod di purbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubano to rudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluon, na manaik tu surgo, lahu hundul siamun debata Jehovah, amanai para gugu na sohatu dosani, di simay bana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsya di tod di purbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panial Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulud sogut dangi halak nang mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Pemain musik dilangsungkan aja. Mari demahita laos papungu pilihan. Di
Damai ni debatana sumurung sian saluhna roha Imam mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debatana gabe barita nauli di parpunguata di tau baruon dienet sian buku parjamita bidutolu mamuka mai sian ayat sada saharo di ayat 15 takasma payuti utamu asa hujahaho tuhita songonomma didok disi martikibedo luhutna natinoppa martitibedo huhut nasa sakap-sakap di hasyanganon. Martitibedo na sorang doho na mate, na manuan doho na mangurati na sinuani, na mamugangi doho na pamalupon, na mangalohai doho na paulihon, natangis dohot na mekkel, na mangadungi dohot na manortor, na mabolok ko batu dohot ma papunguho batu, na masiuman dohot na madaw siyan na masiumaan, na mangalului dohot na mangago, na mangaramoti dohot na mabolokon, na mangaribahi dohot na majarumi, na maunghom boti dohot na marhatai, na makaholongi dohot na makosom, na marmusu dohot na mardemak,
tungahama persaulian nahot tinggal di pangula marhite sian ulon na sadiri. Nung atung takas wida hangaluton na tinurpukon ni debata tu jolma manusia. Asa marngalutan marhite sian akai. Alayanggo ibana denggaddo saluhunay dibahed ditiki halehetanna. Di topahod do huhut roha hanguluan saliling-liling na tu bagasan rohana sida. Holan na sorapot jolmay sulikiton na jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula saha ro di ujung. Di bahene nung atung hutadda dangadong na dumenggad dinasida da namarlas ni roha dohot na mabahen na denggan sa leleng di ngoluna. Akup ni tahe manang ise jolma na mga dohot na minum dohot marnida na denggan marhite sian ulaon na sileo-lehon ni debatado nangi. Nunga tung takas huboto luhut na binahen ni debata ido na hot rodi saliling-liling na daktar bahet jolmay manabay tusi manang mangorui siani di bahet debata pesongoni asa mabiar jolmay mida ibana manangahan na masa nuaeng naung dung masa doi jala manangahan na masa sogope naung dung masa doi di Nairobi ay dilulahi debatado mangalului naung salpui. Ido sahatna selamat tau baru madihita saluhutna. Songon naso malakamang do tamu akainang begiot tama jamita godang na pinatomu-tomu ni opuye porus HKBP alani takasma payuti hutamu asa hujahahot tuhita jamita na ginuriton ni opui eporus HKBP. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsaoran ni tod di porbadiaima nama dongani hamu saluhutna aka dongan sahuria. Tapuji matuhata ala dipatau ibana kita tolhas tu tahun naik baruon tahun 2024. Tapasanga magwarna ala ni padonganionna di kita di tahun nang salpui tahun 2027. Ai di tanggal 1 Januari 2027 atik pe rap dohok dongat tajolma di sadok Portibion dohok dongat sabangso di Indonesia tatagam mangadopi hamaolon naso heata adopi di ngolutta di bagasa tahun 2027 di parngoluan ekonomi doho takka nasing nai alaitung diramoti Tuhat tado bangsota Indonesiaon boy tong pertumbuhan ekonomi ta dang tuat sial 5% alai manahan jala nakok sahat tu ujung ni tahun 2027 tutu bahat dope siat tonga-tonga ni ruasta natong mangadopi hamaolo di parngoluo siganupari isarani akka suduk nauposo bahat dope naso marulaon na pasti jala marpadapotan nadenggan laho padalan doho pahebang parnguluan nang usahana alai tarbahik kita dope mangadopisa sialani laos hamu mahami atas gowar ni sude partohonata nagok tiki nang nasugok tiki songoni nang akka parhalado naso partohonat diganup tirket sahat tu nadihatopan pasahat hata na mangihutom tu hamu saluhutna selamat tau baru ma di hamu saluhutna hamu akadongan ruas ni pamatang Kristus na hinaholongan somaldo ditaringoti akan aporsea habisuhon ni ngolu na pinaadar ni debata marhite parhabisuhon parjamita uju dibilang-bilangi taringot tu perdalan ni ngulu ni jolma di Portibion
tarlumobi dina didungdung jolmai nadenggan situtu dingoluna doho dina diadopi jolmai naso tonggi dingoluna. Sada sian na jojo dihatahon jala dipake akka namanada isi ni parjamita tului ima namar haroroan sian ayat sada sahro di ayat 10 ima namangodolhon namar titibedo nasa sakap ni jolma partikianna nang akka na tarbahesa jala marhangaluto do jolmai dipakai oni sarana uju adong namasa dengan didungdung sasahalak sasabagas sasahuria manang sasabang sope tahe didok songonon tole mak dapai dei dama satok kidoi salpu doan noni songosor hani pada tidok nguluni jolma di portibion songon datar surat di parjamita tului martitibedu sudik adong tiki tubuh adong tiki mate adong tiki mabugangi adong tiki pamalupon adong tiki mangalohai adong tiki paulihon adong tiki tangis adong tiki mekel adong tiki mangadungi adong tiki manortor adong tiki mangabolokon adong tiki papunguhon adong tiki masiuman adok tiki madau sian nama siuman adok tiki mangalului adok tiki mangago adok tiki mangaramoti adok tiki mabolokon adok tiki mangaribahi adok tiki mauhom adok tiki makatai adok tiki makaholongi adok mamusui adok na mardemak las diodolhom matong ayat 10 nama dok nungatung takaswida hangaluton tinurpukon ni depata tujolma manusia asamar hangalutan sianakai boy songoni bagas pangodolhonna gabe manirang ayat sada sarode 10 sian hatai di ayat 10 sada 115 sampai pola tubuh pamerengon naso denggan taringut tungolu nang ulaun ni jolmai di portibion sai hira naso pola rikot marusaha hita na porsea di tuhatei diakka nadenggan na taula di portibion sai hira naso rikot tita marsita-sita madungdung nadenggan di ngoluta marhite kerja keras kerja cerdas kerja kreatif gabe parsidohot tita mangauhon pangodolhonon na songoni HP yahita akaruas ni HKBP ta auhon jala taihut todo pangajarion ni HKBP namar haroroan sian pangajarion ni hata ni debata namar haroroan sian ayat 10 sada sakrode 15 nang na diaka surat na ginuriton ni Apostel Paulus jala pinahebang ni reformator Martin Luther nama dok perjolo di tangan ni debata ado ngoluta akan ang tardidi tubagasan goarna di parmahani debatado kita didongani do kita madalani ngolutta di patau do kita mangadopi siadopata tung songo dia pe dok-dokna dangarok kita namalua sian pangaramotionna napaduahon di jo jala di patau huhut di pargogoi debatado kita akka na martuaton debata songon naposo ni debata patupa nadenggan di ngoluta maradopon akka dongata jolma sadenggan dengganna marujahat tu holong maradopon dongata jolma dohot akka natinoppa na asing lain marujahat tu pangauhonom tu pangajarion na songoni macari koddo parsidohototta patupa nadenggan di ngolutaon atik pe satok kiddo ngolutta ganup di portibion ai bahat situtudo ikko patupauta nadengga di ngolutta di portibion tarlumo bima di partikian sinuaeng di nalam taida lambalga parmaraan niadopan dohot siadopan ni hajol maon sada siani ima parnakkok
ni mohop ni portibion na mabbosiri akasitaonon ni hajol maon. Dan jadi hita sobuti majalo haroro ni parmarani atik pe jahuba do pakirimotta mangadu pinasa na ikon adopatta tabahin ibana tarbahin ibana do manuhu kita dinatinggak kita humasusa peakso margogo alai ikot tapatu pado nasa na tarbahik kita patupasa marsasa halak dohot rap marsiada pari mangadupi dohot manaluhon akka parmaraan na boyro anggia boy adopatta jala nanaingro anggia boy abaton manang pasidikossa ido bain na dihita HKBP tau jahido ulota na marragami di Portibion mamuka sian na metita dihata ni debata ginuriton ni Apostel Paulus na madok nasa na mangulu ikod do mangula sialani di panobota tu debata di hari sada Januari 2024 sadarion laho manulak pangodol honon ni hatana di parjamita tolu itak ni ayat 10 nama ni rangsa sian ayat 10 sada saroi 15 di enek do jamitata sahat tu ayat 15 satung takas ia di parjamita tolu dan apalah nama dok marisuang do ngolu ni jolmai atik pe marujung do ngoluna dang manoktong alai dengkat do ngolu ni jolmai nang nadenggan na niulana sialani ujo mangolu ibana rikok maibana marhabisuhon dakolan dina mangulai alai dohot do marhangoluan na maripola na hicca na tau mangadopi siadopan tolu na mangihutoddo na nyodolhon ni parjamita tolu ayat sada saroi 15 nama cairikot dihita ruas nang partoholan ni HKBP mangarimang-rimangisa dina masuk jala tadalani tahun 2024 songon ruas ni HKBP pinarmahanan ni debata parmahatta nasudenggani na parjolo ima na nyodolho dia 10 sada do saplopati alai yang go ibana denggaddo saluhut nei dibahen ditikki halehetanna jala na binahin ni debatai hot rodi saliling liling nado dia na nidok nadisi ima na digoari di ayat sada sa rode 10 namasa dingolutta na denggaddo nang naso denggan buido dibahet debata dengan ditikki halehetanna tungolutta na tinopana dohot hina holongan nai pola dipelehonibana anak nana sasadai palua kita jolma naso jolma pe omma bagas ni panadaon na sitadda doho si sobba debatai nang naso denggani buido dibahet debata gabe denggan ditikki halehetanna denggam matungolutta marsada-sada marsasaripe marsasa huria marsasa bangso dohot marsa hajol maun marsa portibi dengan nang tu akka na tinopana na asing nai asa dinamasa namaul ta adopi unang migor margudop pok kita unang migor agoan pakirimok kita ay nang namaul nama satu kita nang naso dapok rohatta akana marragami naso targurito dison sada-sada tarbahe debatado mabahe denggat tu kita ditikki halehetanna porsiaro hamudisi tibangi ma jakkom ma hangoluhom ma ra mangihutton pamikiriota songojol mana marsikola sahatu nasatibotibona tak terjalo hitai alai nang naso tibu sikolana
alai bahat jala gajang pengalaman ninguluna songo jolma nang tarlumobi songo na persia di debata sito lusada dohot holong na tu akka naung tinobusna na macayargai naung mangoku na soadong na bui manirak kita sian holong ni debata di bagasa Yesus Kristus. Boido au honon na hatai nagabe topik ni jamitata alayang goibana denggaddo saluhut nei dibahen ditikki halehetanna macarikot doo dihita ruas ni HKBP sian saddo umur na tumua doho nau poso dope isarana bahat dora na posi na lungun na dok nang dung sudah gogo uju gumale holi-holita doho pamatak taipe tahe doho nang pakilala atta pakkorhonna manang baliksa gale pakilala atta gabe gale nang pamatakta boiro sahit naso tartuhuk kita uju di bortian ni dainang uju pese-pese nang uju poso tarlumobi di natung maol si tutu panguluan ekonomi ni keluarga tabe bahak do nadangol di ida jala di bolus nguluna aidang sude nadenggan situtu manang denggan nguluni natoras tabe alai ditikki halhetanna di bahet debatado akka natabulusi gabe patupa nadenggan di ngulut tabe boy uju mangulu do pehita Laos boy uju somangulu behita jupangan ni akka poparata di sudut-sudut na mangihut. Macari kota auhon jala taingoti di bagasa taonon. Namasa namaol di ngolut tadi tahun 2020 nang adorang soy boy do gabe dipakai debata di tahun 2024 tahun patupa nadenggan dingoluta marsada-sada dohot marsasa keluarga nang marsasa huria molo masa jalata adopi di tahun 2024 tahun di hari-hari naro nahira tung maol dung tadai nadenggan manang dang tadai dope nadenggan mangihutton suhat-suhat na tapakke unang migor lupa hita di hatanai baheno ni debatado nang nasudenggani lamma nadenggani patupa nadenggan ditikki halehetanna narikot bengetti tamanahan tapangasahon ibana mangadopi na taadopi marhite tangiang nang akka usaha manang ulaw nadenggan na ubuk tulomoni rohana unang tabua dalan najepek manang pamikirion na pejet taula naso inalomohon na alai pamikirion na bidang jala nagajangma tabahin partikian naso holan saurdot tu suha-suha ni debata laho patupa nadenggan di akan natadopi di ngolutta ido surung ni na manadda debata pargogo naso hatu dosani sian naso manadda ibana ta auhom mahatanai tatangyakon hasitongan na di ngolutta dingulu ni pardonga saripiotta keluargata ulauta nang sita-sitata napaduahon sialani ini tiroi dohita dina mangulahon nasa ulautai asa unang gabe holan na mangula patupahon na denggan jala madungdung si dungdungotai hita alai ikos sahat dohita tungolu namarlapatan ngolu namaripola na gabe hagogoon na sotar suhat ima na marlas ni roha jala mabahin na denggan saliling di ngolutta na parpudion macay bahat na buhi mangarsahi hita dang holan na masa didirita alay doho do na masa di humaliangta tarlumobi dakkolan na tabege sian radio manang siat televisi alay doho donateida di ula-ula digital ta nang sahat tu handphone ta naung sahat tu namaragam rumang nay isarani Facebook, Instagram, TikTok, Twitter doho nasing nay
naboi padau hita sian ngolu na digohi lasni roha jamot tita isarana lasni roha diakka naung terdidi tu bagasan kuan di debatasi tolu sadai do hita akka anak doh boru ni debata do hita akka namar debata hot debata pergogo nasuha tudusani do hita akka na pinar mahanna bangsona akka naung majalo baga-bagana na donganan na do hita sahat rodi ajal ni hasyanganon molotung pe itap ni natuk mangan doh minum ganupari dope naung tadai di perjalanan ningolutta dang dope sahat tu na merjabu sadiri dang dope sahat tu na marhasohotan dang dope marianakkon dang dope sahat tu na manipan na tapapungu-pungu sian ulota nang usahatta pakyota uju sudagogo manang pakyota manarihon akka poparatta marsudut-sudut gariada masa parukilon masa habok niroha roh sakit dohot akka nabui tagwari sada-sada di rohat tabe sotung taloas akai makbubut sian rohatta lasni roha gabenang terbahik kita merlasni roha balik sama manangaha penata adopi lasni roha do hasurungata songon akka naung pinaluan di debata akka naung tinatapna ganupari sian habangsa para sian nai nasodung tadi kononna ima namanggohi rohata diucak debatama sian rohata akka lungun ni roha arsa ni roha marhite huaso ni Yesus Kristus si paluai alalas ni rohaido namian jala manggohi rohata lausima na manggohi kita patu panadenggan dingolutta mamuka siad dana kita sahatu akanaung sudagogo jala gajang umur lansia sahatu na marumur marujung ngolu marasing do manang dau dumenggat do pakkorhon manang hasil nina taula molo mangula kita di bagasan lasni roha unak talu hita patupa akan nadenggan manang di dia pehita mian jala manangaha pena taula patupa nadenggan tu dongata di bagas di humaliang marhite ulota nang di persaurata terlumobi di persauran marhite huriatta HKBP sadenggan dengganna mamakke dalan natoktong ibaru rade pai baruon asa tahu kita mengadopi akar rumang ningolu na ibaru isara ni era digital nang era artificial intelligence sinuaeng nasodung tasura nang taadopi ditiki na salpu tapangido tu ibana habisuhon laho mengadopi rumang ningolu na ibaru nasodung taadopi dope dina huri mangrimangi hasisitong ni hatanaon hinarik kota maka mulatehon na dibahe debatado dengan tuakai na dengan doho takkana sodengga ditiki halehetanna jala sialani i macari koti ta mangolu di bagasan namarlas ni roha huingok ma namasa namangihu di tonga-tonga ni huriat tahaga BP ima akka namasa di tahun 2022 nang di tahun 2020 tului laos hamuma loas hamuma pinatolhas dalan palas rohatta jala dalan manidangi pakkorhon ni nadiguhi lasni roha kita gabe masa nadenggan nasodung masa di huriatta HKBP sada ima sangado diakka tahun nasalpu ima di tahun 2004 sahatu 2020 masa namangi huton di tonga-tonga ni huriatta martibun utang ni HKBP tu dana pensiutta pola marasam 144,7 miliar rupiah alai naso denggani debatado denggan
di bulan Januari 2021 saha ro di Desember 2022 di ujungna nunga tergarar utang ni HKBP itu dana pensiun di patau ibana kita di bagasan tahun pemberdayaan doho tahun hasadaun niroha laho pasidu kosa. 2. Sangado dang tarpatu pahita natinahi ni HKBP jalana pinutuson ni sinodigurang HKBP marula loni ditikina salpu dalan pahisaton pakobasio di sadok HKBP jala sian sadok HKBP ima patupa sentralisasi parhepengon hiragabi huria na malo manakapi doho mamutuson ia HKBP alai kurang tahu jala malo laho madala tossa dang marha porsiaon alai nuaing nunga mardala denggan di pasahat sadok huria do 55% sian sadok pelean tinotopon ni sinode godang Oktober 2022 tu narikot tu sadok HKBP 45% tading ma di huria pakorhonna lam risma pasagihonon ni partohonan nagok tiki di HKBP makubasi sadok huria parsidohok maganup ruas ni HKBP nang huria inganan parsauranna manupahi sude ulau ni HKBP sian pilianna na pinasahatna boy tatabai torok ni nanaing gabe partohonan gok tikita tapasahat tohonan tu 146 halak di bulan November 1 Desember 2023 jala tajakkon 100 halak nanaing gabe pangulan agok tiki udutatta 100 nari di bonan di tahun 2024 ton jala di bulan September 2024 ma 100 nari asabui nanget ris tasagihon akka pangulan agok tiki tu akka huria nasodung dope nasalelengon marpartohonan nagok tiki laho makubasi sadok ruasta dakkolan na di kota alay tarlumobi di akahuta luat na suhi doho na soding jalanunga tatabay bilangan ni akka pertohonan tuaka inganan sending tasakapido di bulan Juni 2024 ton manongos 12 halak perbarita nauli tu luar negeri madungdung naso porsea dope tu Tuhan Yesus Kristus gariada tahe adong jala sihala sonot tado nang ruas marsadasada na manupahi tabbani pelianna diragam ni siulaun huria pinatupani HKBP songo pelianna tu debata langsung ditongos tu rekening ni badan pengelola sentralisasi parhepengon ni HKBP tutu ala songon PC naik baru tubuh dope sentralisasi parhepengoni langapala sude dope naung dituhuk songon na tinotopon di sinode godang Oktober 22 aladang dope terdunduk kita target 80% pinomat di bulan Juli 2023 alai si halasonot tado ala nunga sahatu onoplonom persen target pardos-dosan di sadok AKBP di bulan Juli lamar parbue ma orientasi pakobasion ni HKBP di tahun 2023 ima profesionalisme di dalam penatalayanan asalam denggamma di hobasi kita sude jala pakorhonna lam tarpasu-pasu ganup ruasta di hutan nang di kota namora nang napugos namar napuna doh naso mardiha-diha lamar parbue nadenggan di panobonna tu debata marhite-hite pilihan hamulateon tu ibana si pakyotta tu sadok AKBP si Anita Ida nunga dibahas debata na sodenggan di 80 sia tahun nasalpui di HKBP imana gumodang memikiri diri nasadiri huriatta marsadasada gabe adong na suksuk adong na tung hurangan dang sadok AKBP gabe nuaing di bahet debata ganup ruas jala ganup huria manarihon sadok nariko di
ulau ni HKBP marsaur marbarita nauli nang mangulahon ulau diakoni. Sanga dosongoni leling saitubu pangiburuot di tonga-tonga ni akka partohonan naguktiki ala marasing panarihonon ni debata marhiti HKBP tu ganup partohonan guktiki. Nuaing nungalam tubu hasadaw ni roha na holong masih haholongan di akka partohonan naguktiki di HKBP. Ulau ni debata nama bahen nadinggan ditiki halehetanna tu nasoa paladinggan nama sadia HKBP dang satok kini dakkola di tahun 2023 2024 manang di periode panguluhono 2020 tu 2024 alai manok tong doi di bahet debata ima si auhonota di bonani tahun 2024 ton persea mahita di si tong do hatana tabbani i terlumubi di orientasi pakkobasiot dari tahun 2024 tahun waikumene inklusif dina ditogiho debata nama kaholongi sude HKBP asadak kolan makkobasi dirina alai doho dotong makkobasi na asing di portibion ima sama donga sahuria donga saha porseau di Yesus Kristus dongan naso marhatauon naso marasing alai dohot tu dongan na marhatauon na marasing ima kaum difabel dongan na soholan bawa alai dohot do parupuan dakkolan na tua-tua alai dohot do na posobulung nang danak na marhasohotan nang naso marhasohotan naso marpinopar dohot na marpinopar songoni sahat tu dongan naso saha porseaon nang dongan na sojolma dohot nang dongan na tinoppan di debata na asingi mangasahon kuan di debata situlusadei denggaddo paadaron opat na mangihuton sian bahat na denggan tapakke mangojar rohatta asamarlas ni roha songon huria na oikumenis na parjolo di hari 7 September di Sri Lanka di bagasan rapot ni konsil ni Verenigde Evangelische Mission FEM manang di hata Inggris dan waing marguar United Evangelical Mission marsada marmisi terpilih do sada sian paditata ima pendeta Dr. Andar Perlindungan Pasaribu gabe sekretaris jenderal ni FEM ia FEMI ima sada badan misi na di abad pasapulusyahon manongos akka perbarita nauli taringo tu Yesus sipaluai tu Afrika doho tu Asia doho ma tu akka oputta halak batak di tanah Batak mamuka 1900 dangbe holan halak Kristen na di Jerman na mangurus Femon akka huria na jongjong binahenna doho na bekerja sama doho Fem gabe na marsigatung tu ulau nasida alai nunga rap diurus 30 huria doho sada badan diakoni Betel di Jerman di Asia doho Afrika macailas rohakku jinauhom ma tong asalas rohatta terlumobi alaud dope masa nasohea saut terdungduk kita atik pejo jot tasakapi naso masuk tu sakapta doho naso sian gugutta alai na sinakapan ni debata na macai denggat ditikki halehetanna patu panadenggan sian naso apala denggat di HKBP adorak so tahun 2023 boy man waing HKBP nasa ngaliling makilala naso tahu manguluhon badan misi FEMI gabe manguluhossa manguluhon ulaon ni akka pangulaon dohot pangula ni misi na songoni torasna ima 105 tahun dakola manguluhon konsil na sabing isarana songo moderator di partikian ni Eporus pendeta Dr. S.A. Nababan do di partikian ni Eporus pendeta Dr. Honoris WTP Simarmata manak songon vice moderator di periode ni Eporus pendeta Dr. Jerhuta Uruk nang di periode nahulahun nuaing macailas rohatta songon HKBP
ala nunga sahat hatawon tuna manguluhon ulaon missini fem na pajongjong HKBP di tahun 1890 doho na pagurang-gurak kosa sahat tu tahun 1940 adorak so majujung baringin na HKBP 2 di hari 10 September 2020 di sidang raya di Lutheran World Federation Manang LWF di kota Krakow di Polandia terpilih do amata Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Koinonia, gabe ruas ni konsil ni LWF. Jala di hari 20 September, gabe ruas ni eksekutif komite ima uluan ni komisi misi. Teologi dohot hatigoran ni LWF di sidang konsil perjolo di LWF. Sada paditata natardok posodope, ia kadepta Pendeta Dr. Deonal Sinaga. HP nunga dihaposi manguluhon sada komisi na mamikiri songo dia ma misi teologi nang hatigora diulahon sia puluh sada juta ruas ni huria Lutheran di Portibion na manidangi di 70 negara. Dangarong disakabi HKBP saliling dung partikian ni Eporus Pendeta Dr. Esay Nababan nasanga manguluhon LWF songon Vice President na. Tolu, lamlas do perohat tatahe ia dung na dua na pinaad dari di hari 27 September 2020 di Sekolah Teologi Filsafat do Teologi Jakarta narohot HKBP pajongjok kosa di dekade patuluhon abad pasapulusyahon di patupa pengukuhan ni profesoron ni sada sian paditata di umur naposodope ima 42 tahun pendeta besar Jonathan Papahan PhD di bidang filsafat dohot etika hidup masa tung 50 tahun di jalo pendeta Dr. Adelbert Asitopul profesoron sian Universitas HKBP Nomensen di Tikinasalpu. Macailas rohani HKBP mamuka hari 27 Septemberi ala boy tardungdung ni padita bicar papahan jabatan akademi na tumi boy lumubi tahe di pabaki musaibana gabe ketua ni STFT Jakarta di tanggal 30 September 2020 marhite ibana boy HKBP Parsidoho mangarade akka teolog nang nanaing gabe padita di Sadok Indonesia. Opat, di sidang raya ni Dewan ni Akka Huria di Asia Christian Conference di hari 3 Oktober 2020 dihaposi gabe sada sia saplopa ruas ni komite eksekutif do inang tiurida boru huta barat ima donga saripe ni amak sima jutak siana KBP Lipo Karawaci di distrik Banten lahu mamikiri hasadaon doho dalam patogu hasadaon ni Akka Huria ni Kristus di Asia dangdung masay nuaing di pamasa debata dalan na manosoi hita asa marwei kumene na inklusif mamuka tahun 2024 tahun posdoro haku nang di tonga-tonga ni ngoluta marsada-sada bahat do nadenggan naung binahin di debata tu akka namasa di Portibion namasa margoti-goti jala martitii denggad doi taulakon maka tahossa tu dirita di bagasa rohata jala tu akadongata sabagas saripe saulaon nang sahuria asalam bagas panadayota di debata pergugun nasuhuta di na sohatu dosani asalam bahat jala jojot huhut tibbo las ni rohai masa di ngolutta natuk marguguy hokita madalani tahun 2024 ton bahat do nataboto naung didungdung akaruasta marsada-sada sian na somal-somal sahatu na tumibbo dang siat inganat dison mangwari nasida napatuluhon domu tunapadua huni ima dina tapatupa na dinggani jala terdungduk kita nasa na taparsita dang jari hita paburnang diri alai baliksa taida manadenggan nata ulai songos leo-lehon di debata dak kita HP na beteng alai na dipakai debata hita patupa na dinggani
songon ni ajarhon itu hatta Yesus tu kasisianna dohonot tama uju saut jala denggan merdalan akan atapatupai madungdung na tinuju na songonon songonido nak kamu molodung diulahamu saluhut na nidokon na itu hamu dok hamu ma napo so naso hase ado hami itap ni ulau napatu dohu ulahami Lukas 10:10 Macairikot doon manirangi akka pamikirion doho pakatayota taringo tu akka namaragam jala martirket na denggan na taulay ditongatongan ni negarata ulauta nang huriatta ay debatado na mangula patupan na denggan marhite-hita ula-ulana sabing dohita pangujungi sialan ini hamu kadongan tatibangi taauhon tahaporsiay jala tahalasson huhut tahanguluhom maka porsiay na dibahe debatado nang akana sodenggan masa di portibion di ngolut tabe di portibion nang diaka ulau tabe gabe na denggan jala sialani taharikot taharinggas somma mangulahon na denggan di ngolut tabe di tahun 2024 di bagasan roha namarlas ni roha Dina tardungduk kita nadinggan marhite aka ulota nadinggani di tahun 2024 denggam mahita mangulu di bagasan namarlas ni roha ai ido tong hagogo otta mangadupi na so dinggan masa dingulutta adorang so dibahe debata akai patupa nadinggal ditikki halehetanna lam tarida mai di pardopahatta di pamikiriota di pakatayota nang di pangalakata doho diaka pangulahonon nang parsaorata debatama dongata di tahun 2024 amen selamat tahun baru madihita sude tabe mardongat tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Pardita Dr. Robinson Butar-Butar martangiang mahita Moliate matuhan nunga hupai huti hutami jamita godang naginuriton ni iduk ni huriam puye porus Pardita Dr. Robinson Butar-Butar na manugihok kami asa maka porsiay hasitongan ni hatami di halehetanna maceding gaddo di beko tuha perdalanan ningulu nami asa mangulu mahami di bagasan hatami di na mamuka hami madalani tahun 2024 205 hari tujolo pos dorhanami Tuhan di bagasa pangaramotiom mungulu nami didongani di pargogoy ho kami naksongoniak karuas mon diaka ulaun na siganupari diaka na pinarsita ni rohana naksongoni di akka pergumulan na tukdo asini roham ali Jesus mabahenak ka na dinggani di halehetanna jala ditikina jupang nami may atong rapoko mahami Tuhan paluas sami marlas ni roha jala tod di porbadia matoktong pasorhot tuganup roha nami be sa margugu hami Tuhan marlas ni roha mangalak ka tujulu moliate matuho sa bah roha nami diasi doh tolong ni roham na papunguhok kami di bagas pargarijano Tuhan memuji pasangapoko apala sopo di bonan di tahun 2024 manangi hok kata mangin dipuji-pujian atong pasatay mangulu nami tuho porsiado kami Immanuel debatama dongata ido ha porsion nami atau pinuji magwarmo wala nyoro di saliling-liling na di bagasang Kristus Yesus Raja ni Huria amen tajak komahatan di debata laos tapasa ma piliata Kami mengikut
Jongjong mahamu saluhna. Tatangyak kumma piliata alire batama namin na di Banua Gijang. Oro haroron di saluhut silolehon nadinggan doho nasa uliba sana mauliutus. Upasatay masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wak nahutsus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho para siyak kami pilihanon pati bulhok karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gurang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na sumarmula na sumarpatsohotan, debata na manok tong rodi sa liling-liling na. Nasa olo suda do akka taummo, jaladang marparbulatan akka ari-arimi, alay jepek jala na gabur salpu do taon nami, do ari-ari nami. Nunga salpu musesa da taon sian ari-ari nami, alay dak salpu yang go asini roham. Dibahini hupuji hami homar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, alani godang ni asini roham napasahat hami tubonani taonon. Macai godang do dengan dibasam hujalo hami mani 4 tahun nasalpui jala huingot hami doi sadarion. Oppe mauliate marohanami tuho ala di pangolu jala diramoti ho hami dilehoko si pangano dohot parulosot di hami jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami. Akup ni dile hokodo hasonangan tu luak nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagogotan toktong do dile hoko barita naulii madongani hami asasanga hami paubahor rohanami akup ni dile hokodo apul-apul tunamarsak tunamatean asa unang madele nasida molohingot tami sude pabahenan nami di tahun nasalpui na maila do hami nuaing marado pokko ala jot magopo ari-ari nami dohot asini roham hubahek kami. Oppe bicar di salpu hokko nuaing taon nang salpui siak kami salpuhon masude pabahenan nami nahurangi jalase sasude dosa nami. Sai hukupi mai pabahenan nami nahurangi marhite-hite asini roham. Die bati hodo hami manipak nasa taoni jala di dahodo lanna somar perbuai nadinggan di tonga-tonga nami. Saya unang jolo taba, saya pasobu mahami mangulu, anggia marperbuai nadingga kami tu jolo anon. Hu parhatopot hami do sude asini roham, jala di bagasan haserepon, doho do niroha do hami nuaing, mangido tuho, sahat tuho mahami sude. Saya togu-togu jala ramoti mahami osude. Saya togu-togu jala ramoti mahami di bonani taonon. Songoni ganupari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom ma ganupari to hami dala sidalanan nami. Doho ulaw si ulaw nami. Saya pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon. Di persikolaan songoni doho di bagas nami be. Saya tupahi sude parjamita. Pangajari doho na paturehon na marsahid. Songoni doho na pinasahat tu nasida.
Saira motima namanggonggomi hami. Tata ma saluhut natar sosak napogus nadangol naso marama naso marina nanileaan ni halak. Unang luas nasida hona rupa. Alai patudu homma tu nasida asini roham naso matcohoti. Asa rap merlas ni roha hami sogot di hasonangat di labungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliama nami na di banua gijang saya pinurbadia magwarmu. Saya roh maharajommu saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehomatu hami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amin. Doklas ni roha doa dingolukon Doklas ni roha doa dingolukon Tatang dingolukon Maliate Doklas ni roha Maringan holong Tuhan dia Maliate Doklas ni roha Maringan holong Tuhan dia Mardame jala sona dingolukon Mardame jala sona dingolukon Tatang dingolukon Mauliate Doklas ni roha Maringan holong Tuhan dia Mauliate Doklas ni